ngiyabonga Mfundisi ungidi lo ola emaqadini ngonyaka ka 2007 February 17 kwakuyisabatha Nkosi uThingo yayisegoli kwase kuthi igebengu egqoka njengami baba wezuzwa la eThekwini kunalento kuthiwa i-walk on fame kwase kuthi ke umbongeni ngemusana uhamba emhlabeni khuluma naye ngakusasa mina seThekwini bawufe ngolwesihlanu walala la mhla ka-16 wavuka eThekwini igebengu egqoka njengami seyiphoste omunye umuntu lapha ya ukuthi uyena azokwenza lo msebenzi bongeni ngema wakuzwa ngoba ibona no Obed Mlaba abaphezulu kwalowo mcimbi waseshaya ucingo waliphosa phezulu egoli othingweni lwaselehla uThingo lwalala ebuhleni ngesabatha lwavuka lwabheka eThekwini ngiyathemba ukuthi la abantu abakhona la bazazi izandla zoThingo eThekwini umaka lapha yana eCity Hall ngaphambili mawuhle eDBC mawusuka kuSmith uthi 1 2 3 4 unumber 5 izandla zoThingo zazila saseThekwini ngalelo langa iprogram yayiphethwe umhlonishwa uSibusondebele kukhona mongameli wezwe uThabo Mbeki ngayithola iprogram nami ngayibuka baba unumber 7 baba ehleli esitezi eRoyal Hotel ngaphesheya floor number 11 wathi mehla eshona phansi sikuzwe ingcwele amarobot ke kwaba mahashi lama ngaphesheya lama center lama nganeno ngapha amahashi ke asuperseda amarobot ufika phezulu kwamarobot wehla baba weza kodwa umkhulu ingcwele washo la kuGardner Street washo ngaphesheya lapha yana eposini ubushayela eCity Hall ubushayela lapha eRoyal Hotel waphela uThombeki wabuka ukuthi inhloboni yomuntu le sesilihlalo sahlala konke lezinto zakhona ufukahlala ubaba kwakuyisabatha yaqala iprogram inabantu abawu11 yaphela ngo12:30 qale ngo10 yasha iprogram hawu ubaba bamjomba la ngiyabuka phela ngaya kuSibu nenzani ubaba unumber 7 namjomba wathi hayi lalela Mfundisi iconstituency yeANC ayikho la ngakho ke iaudience sibambe ngane ngoba uma uShembe kwangena waphuma nahamba uzosala yedwa umongameli engakubuka lapha na ke okusindayo awukwazi ukwethula umuntu ongaphansi kwakho uthula umuntu ongaphezulu kwakho baba sewunumber 11 wasethi uSibu okuncane ngemfushane kwesibili ngimncane ngomzimba amahlombe amancane ukuthi angeza lo msebenzi ngakuzowuthatha lo msebenzi nguyise ku-state president ethule inkosi yamaNazaretha wehla uThabo Mbeki weza la ku-podium wazomthula ubaba ngathi awuyangena inkomo ensimini wamethula waqeda osuku bobangasuka lapha la ekhona
kwabone microphone yakhe yonke into yakhe la wasema lapha na waseyibamba Nkosi kuseni kuzwini.